Helo, y Cynghorydd Billy Mullen ydw i, a fi yw'r aelod Cabinet Rheoli Corfforaethol ac Asedau. Fe hoffwn gyflwyno cyfrif cwsmer newydd Sir y Fflint i chi, sy'n gadael i chi yn eich galluogi i fewn gofnodi i'r gwefan drwy defnyddio eich cyfeiriad e-bost, cyfeirnod cwsmer a chyfriniau'r o'ch dewis. Byddwch yn gallu ymgymryd â'ch holl fusnes cyngor mewn un lle ar amser sy'n gyfleus i chi. Peidiwch â phoeni os nad oes gennych cyfeirnod. Bydd un yn cael ei roi i chi yn ystod y broses gofrestru. Eich cyfrif cwsmer fydd eich rhan bersonol chi o'n gwefan a gallwch olrhain cynnydd unrhyw geisiadau a wneir ar-lein. Byddwch yn gallu cael mynediad i'r wasanaethau'r cyngor 24 awr y dydd o fwysythrwydd eich cartref eich hun neu wrth fynd o le i le gyda'ch dyfais symudol. Drwy greu cyfrif ar-lein, bydd yr wybodaeth yr ydych yn ei darparu yn bwydo i system ganolog yn eich galluogi i brosesu eich cais yn llawer cynt. Mae hyn yn eich galluogi i weld sut rydym yn ymdrin â'ch cais. Ar hyn o bryd, gallwch gweld casgliadau gwastraff ac ailgylchu, ceisiadau cynllunio a gwybodaeth am gynghorwyr lleol. Bydd mwy o wasanaethau yn cael eu hychwanegu i'r cyfrif wrth i ni datblygu ein gwasanaethau digidol. Byddwn yn rhoi gwybod i chi beth sy'n cael ei gynllunio ac fe fyddwn yn croesawu eich syniadau ar beth arall allwn ei wneud i wella mynediad i'r gwasanaethau. Mae'r cyfrif cwsmer yn datblygiad cyffrous yn ein taith i wella mynediad digidol i wasanaethau'r cyngor. Y cyfan sydd arnoch ei hangen i gyfrestru yw eich cyfeiriad e-bost, cyfeirnod cwsmer a chyfriniau'r. Mae'n hawdd i'w ddefnyddio a gallwch dderbyn cymorth i sefydlu cyfrif cwsmer ar-lein. Neu, os oes angen mwy o gymorth arnoch, ewch eich hun o'r canolfannau cyswllt lle gallwn eich helpu. Gwylwch y fideo canlynol. Diolch am eich amser a chofiwch adael i ni wybod sut hwyl ydych yn ei gael gyda'ch cyfrif cwsmer Sir y Fflint. Diolch.